Earlier, I met up with another young lady whose tasteful rendition of Jelly a' Chòp won her the storytelling section. But first of all, she gave me her version of another competition she'd entered. Innis dhomh dè tha thu a' dèanamh aig a' Mhòd. Sgeulachd agus bàrdachd. Aha. 'S a bheil thu a' seinn? Chan eil. Chan eil thu a' seinn idir? Chan eil. 'S dè, robh thu a' dèanamh tòrr mòr ullachadh airson an fharpais seo? Bha. Dè bha thu a' dèanamh? Bha mi a' dèanamh stòiridh mu dheidhinn jelly agus bàrdachd mu dheidhinn cat. Ò. Agus luchag. 'S dè bha a' tachairt dhan chat 's dhan an luchag? Uill, bha luchag a' feuchainn ri toirt air a' chat fhèin a-mach às an toll. An luchag a' feuchainn, an cat a' feuchainn ris an luchag a thoirt a-mach às an toll. Ach cha tigeadh an luchag a-mach, seach gun robh i clever. Seo dhut, cha tigeadh i a-mach idir. Cha tigeadh. 'S dè bha an cat ag ràdh? Bha i a' feuchainn, bha i a' cantainn, thig a-mach. Ach cha tigeadh an luchag a-mach idir. 'S an do chuir i pìos càise a-mach dhan an luchag? Cha do chuir. 'S dè an t-ainm a bh' air a' chat? Chan eil fhios agam. Ò, cha robh ainm air a' chat. Dè rud a tha air do chùlaibh an siud, faic thu an truinnsear mòr a tha sin. Chunnaic. Dè tha thu a' smaoineachadh a th' ann? Rud son an telly. An e rud son an telly a th' ann, a bheil thu a' smaoineachadh? Tha. Cha robh e mòr. Tha. Cho mòr ri truinnsear sùp. Tha. Tha, a-nis bha thusa a' dèanamh sgeulachd mu dheidhinn jelly, nach robh? Cò às a bha jelly a bha seo? An Jelly a' Chòp. Jelly a' Chòp. Agus cò sgrìobh dhut e? Mo dhadaidh. Do dhadaidh. Jelly a' Chòp. 'S e feasgar Disathairne a bh' ann, ann am meadhan an t-samhraidh. Bha Seònaid a' dèanamh dìreach na sàbaid, brochan le cnap math jiggot, snèap, curranan, càl agus uinneanan, agus às dèidh sin, am pudding, cramola agus jelly dearg. Bha Seonaidh na shuidhe an taca an teine na liobais, bleogh bàn math aige anns an phìob. Seach gun robh an fheasgar cho socair ciùin, na ceònnaich a' ceilearadh a-muigh, smaoinich Seònaid gun ruigeadh an jelly a bhleac na h-uinneig a dh'fhuarachadh. Chaidh i a-null chun na h-uinneig, dh'fhosgail i an uinneag 's dh'fhàg i am bobhla an sin. Chaidh i fhèin an uair sin a shuidhe an taca an teine mu choinneamh Sheonaidh, am brot a' plubadaich anns an phrais. A-muigh co-dhiù, cò thàinig timcheall còrnair na sràid ach balach. Ailig Dan an t-ainm a bh' air. Bha e air a bhith a' cluich ball-coise, 's bha na stocainnean aige air an roiligeadh sìos, barallan a bhrògan fosgailte, an aodann aige 's na glùinean aige dubh leis a' pholl. Bha e air a lìon dhachaigh gu math sgìth agus gu math acrach. Nuair a bha e a' dol seachad air taigh Sheonaidh, chunnaic e am bobhla air leac na h-uinneig. Chaidh e a-null thuige, thug e sùil ann. Cha mhòr gun creideadh a shùilean. Jelly, dh'ith e a h-uile pìos dheth, cha do dh'fhàg e làn na spàin. Chaidh e dhachaigh an uair sin, glè dhòigheil a' feadalaich. Nuair a bha i a' smaoineachadh gum biodh an jelly a-nis air fuarachadh 's air cruachadh, dh'èirich Seònaid 's chaidh i chun na h-uinneig, thug i a-steach am bobhla, thug i sùil ann. Uill, bha dùil aig Seonaidh gur e deireadh an t-saoghail a bh' ann. Thòisich i a' glaodhaich 's a' stampadh a casan, fhios nach tug i sgalp dha mu chùl a chinn 's dh'fhalbh am bonaid i. Chuala Mailí, bha i a-muigh air an t-sràid a' tilgeil a gàirdean 's a' trod 's ag èigheach, "Cha tig mise dha mo leabaidh a-nochd gu faigh mi Jelly a' Chòp." Ach bha Jelly a' Chòp ann am muineach Ailig Dan.